This lesson can be easily listened to from your Android or Kindle device. Look for the Real Life Italian app in Google Play or Amazon App Store, or find the link at TalkParrot.com. Real Life Italian. Coming to you directly from TalkParrot.com. Real Life Italian, hello, welcome back. Good to have you here. We have another episode in which. We take an Italian song by an Italian singer and help you with the translation. So then later on, you can find this song on YouTube or perhaps uh, some other in some other p uh, platform and listen to it. Of course, understand every single word. You can sing along with the singer. So today, we chose Francesco Renga. Francesco Renga. He was born. 1968 in Udine, Udine, Italy. And, uh, he started, uh, he won actually the Sanremo Music Festival in 2005 with the song Angelo. So Sanremo Music Festival is a great place to start your, to launch your career. We've had some other singers, actually every Italian singer that we've had so far launched his career there in Sanremo, Sanremo Festival. So today's song, its name is Il mio giorno più bello nel mondo. Il mio giorno più bello nel mondo. This means, of course, the most beautiful day in the world. And the song goes like this. Ricomincia nella notte questa storia troppe volte e ha tirato botte. Colpi bassi mentre vivo, che mi tolgono il respiro e mi danno la certezza che mi ostinerò a di senza radrizzare il tiro. So uh, we start right away with, uh, with these words, which mean like, like this. I start again, or it starts again actually, ricomincia nella notte, at night, in the night, questa storia. Troppe volte, this story, troppe volte, too many times, troppe. So this story starts, begins too many times at night. E' tirato botte, colpi bassi, mentre vivo. So it deals with botte, botte, like uh, hits, and colpi bassi, also like shots, like getting hit. Bassi, low, low, mentre vivo, while I live. Che mi tolgono il respiro, they take. The eh, respiro from me, the breath. Tolgono, io tolgo, I take. E mi danno la certezza, they give me the certainty. Che mi ostinerò a mancarti, I will keep on uh, missing you. Mancarti senza raddrizzare il tiro. Without straightening it. radrizzare, to straighten something, radrizzare. Then he goes on, quante volte avremmo detto con fermezza che tra noi era finita? How many times have we said it with uh, certainty, con fermezza, che tra noi era finita, that between us it is over? Quante volte avremmo detto, would have said, Da domani ricomincia un'altra vita. From tomorrow a new life starts. Da domani, da domani. Da ieri, from yesterday. Trane, poi tornare dove siamo stati sempre certi di trovarci. But then we go back to where we were. Poi tornare dove siamo stati sempre certi di trovarci and we are sure to find one another di trovarci siamo sempre stati forti we have always been strong in what and then he explains a lasciarci negli abbracci, a proteggerci dai sassi a difenderci dagli altri a lasciarci i nostri spazi a toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito Quante volte ci ha deluso e quante volte ci sorriso? So they were strong doing these things. Lasciarci negli abbracci, To let ourselves go in hugs. A proteggerci dai sassi. To protect ourselves from stones. Sassi. A difenderci dagli altri. To defend ourselves from the others. a lasciarci i nostri spazi to let us have our own spaces a toccare con un dito touch with a finger a toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito this sky that opens wide to infinity spalanca to open wide spalanca quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha sorriso how many times it deluded us it let us down how many times it uh, made us smile or perhaps uh, it smiled at us come te che mi hai dato il mio giorno più bello nel mondo l'ho vissuto con te so like you gave me my most beautiful day in the world I lived with you l'ho vissuto vivere to live but in the past ho vissuto vissuto Solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è. Only you gave me a smile that, uh, that is born even when there is no reason for it. E da quando c'è stato sempre schiudere tutte le porte, sempre schiudere, schiudere tutte le volte che sto con te. E da quando. C'è stato, sembra, schiudere tutte le porte. And it seemed to open all the doors. So we've got chiudere, to close, and schiudere, to open. Sembra schiuderle tutte le volte. It seems to open them tutte le volte, or oh, every time. Che sto con te. That I'm with you. Non lasciamo che sia il tempo a cancellarci senza un gesto. Let's not let the time let the time uh, cancelarci cancel us without a gesture far la fine dei graffiti abbandonati alle pareti to have the the ending or to end up like the graffiti abbandonati, abandoned graffiti on the walls alle pareti alle pareti on the wall lentamente scretolati dalla pioggia e dal calore. So slowly they are crumbled by the rain and the heat. Lentamente, slowly. Scretolati, not such a common word, scretolare. Dalla pioggia e dal calore. So calore is the heat. Fino a quando c'è uno stronzo che passando li rimuove. So in the end, until there will be some uh, stronzo. S.O. that's passing by, che passando li rimuove, he will remove this uh, these graffiti. Senza avere la certezza di aver dato tutto, without having the assurance of having given everything. Prima di mollare, di tagliare corto, before uh, we uh, give up, mollare, tagliare corto, we kind of cut short di imboccare quella strada senza più un rimorso entering that road imboccare bocca is the mouth imboccare to get inside to, to enter di imboccare quella strada senza più un rimorso without any regret rimorso rimorso fino a quando arriverà qualcuno che starà al mio posto until somebody will come and take my place quando arriverà qualcuno che starà al mio posto. A lasciarci negli abbracci, a proteggerci dai sassi, a difenderci dagli altri, a lasciarci i nostri spazi, a toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito. Vi sembra spalanca? Open wide. Quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha sorriso, come te che mi hai dato il mio giorno più bello del mondo, l'ho vissuto con te. E con te, che è iniziato, it is with you, which uh, it began, il mio viaggio più bello del mondo, my most beautiful journey, io l'ho fatto con te, I did it, made it with you, è un sorriso che è nato, it is a smile that was born, sembra schiudere tutte le porte, it seems to open all the doors, sembra schiudere tutte le volte. So her sorriso, her smile seemed to have opened the doors every time, all the doors every time, when he was with her. Eravamo solo due perduti amanti, we were just two lost lovers. Quando l'universo univers, ha ricongiunto i punti, when the universe has rejoined points, sole, luna, caldo, freddo, in un secondo solo. So the sun, the moon, hits and the cold all in just one second. Quando finalmente riprendiamo il giro. Quando finalmente re resume our trip. È una sensazione che mi sembra innata come se con me fossi sempre stata. So it's a sensation, a feeling che mi sembra innata. It seemed to me an innate feeling. Inborn. Innate. Inata. Come se con me fossi sempre stata, like as if you were with me, you were always with me. Come se con me fossi sempre stata, come se fossi. Come se ti avessi sempre conosciuta, as if I've always known you. Ma la meraviglia è che ti ho incontrata. But the amazing thing is that I met you. La meraviglia. a wonder perhaps marvel meraviglia marvel e sei tu che mi hai dato i miei giorni più belli nel mondo li ho vissuti con te so now we go to the plural i miei giorni beautiful my days più belli most beautiful days nel mondo li ho vissuti i have lived them with you so it's an agreeable verb here li ho vissuti Solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando il motivo non c'è. Sembri schiudere tutte le porte, sembri schiudere tutte le volte che sei con me, sembri schiudere tutte le volte che okay? sto con te. So, this is the song from Francesco Renga. Find this song on YouTube. Go to our sites and find more. Italian learning and some other languages. You can download this lesson and uh, all the other Italian lessons to your Android phone. Find how to do that also on our sites. Again, it's talkparrot.com, www.talkparrot.com, um, reallifeitalian.com will get you there as well. Okay, this is all for this lesson. Till we meet again, take care. Ciao, presto. You're listening to a Talk Parrot podcast. And right now, you can listen to all of our podcasts on the go with our Android app. That's right, the Talk Parrot app for all Android operated devices. Find the link on talkparrot.com or look it up on Google Play. This is a Talk Parrot production. Find out more at talkparrot.com.